Welcome to the second lecture of the course Advanced Topics in Bisimulation Coinduction. In this lecture, we're going to see the concept of induction and coinduction. And for each of these concepts, we're going to see three different but equivalent interpretations. Having this different interpretation is going to be useful in order to do proofs. moreover, we're going to also see that the concept of coinduction is nothing else but the dual concept of induction. and we're going to prove that formally by giving at the end of the lecture a fixed-point interpretation of these two concepts. let's move first to see what the concept of induction is. you might have heard of the concept of induction, and specifically the concept of induction on natural numbers. This concept allows you to prove that a given property P holds for all natural numbers. In order to do that, the concept of induction requires you to just prove two things. First, you need to prove a base case, meaning that you have to show that P holds for zero. Then, you need to do a proof of the inductive step, meaning that you have to show that the property P holds at n plus 1 assuming that this property p holds at n for example if i want to show that the sum of the first n natural numbers is equivalent to this expression here by induction what i have to do is first proving the base case so checking that such inequality holds when n is zero This case is very trivial because whenever I multiply by zero, I just get zero. So the uh, equivalence holds very easily. For the inductive step, uh, what I need to do is assume that uh, the statement holds at n. So meaning that this equation holds for the first n uh, elements. Then what I have to prove is that Uh, the same property, so this equality holds uh, at n plus 1. Let's uh, try to do that. So, we take the first uh, n one plus 1 elements, and we sum them together. In Ridley, we notice that uh, the first part uh, is just uh, the sum of the first n numbers. So, by inductive hypothesis, we can replace this uh, with this expression. Now, The most is done because just by doing some very trivial algebraic manipulation, we can obtain our statement. This is just a rephrasement of the given statement for the case n plus one. The concept of induction, though, does not only hold for natural numbers. It's a far way more general concept, and you can prove properties by induction also on other things. For example, the states of a label transition system. Let's consider this property. We're going to say that a process P may terminate, we're going to denote it with this symbol, if it has a finite sequence of transitions that are leading to a deadlock state. For example, the process P1. satisfy this property because i can take this transition here to the process p2 and then this other transition to the process p7 which is a deadlock state So the process p1 satisfy the property may terminate also the prop the process p2 satisfy this property also the process p3 because i can take a transition to the process p5 which is also a deadlock state and of course also the process p7 and p5 which are uh, deadlock states of course uh, there are many different uh, trans uh, sequence of transition that can prove that uh, a given process may terminate and uh, uh, what we need to prove what we need to do Is just proving that there exists at least one sequence of transition that leads to a deadlock state in order to show that such a property may terminate is satisfied in a given state. To prove properties by induction, a convenient way of looking at properties is to interpret them as sets. Formally, a property over the elements of a set A is nothing else but a subset of A. And we're going to say that the property p holds at an element x if x belongs to the property. And we're going to say that the property p does not hold at x if the element x does not belong to the property p. For example, the property may terminate is nothing else but this set here, defined as the set of all processes such that in zero or more transitions they can reach a state p' such that p' prime cannot do any transitions so is the deadlock state so the notation that we used before is nothing else but saying that p belongs to this set so if you want to give a inductive definition of a property what we need to understand is what does it mean for a set to be inductively defined later we're going to give a formal explanation using some fixed point theory but now we're going to give three different but equivalent interpretation using rules of inference the first interpretation is by proof of inference so uh, let's consider the property may terminate. In order to define this property, we're going to give two different rules. The first rule should be interpreted as follows the, pro the process P may terminate if it is a process that cannot take any transition, so if it is a deadlock state. The second rule should be read as follows The process P may terminate if, in one step, of transition can go to a process P' that also may terminate. We are going to define the set of processes that may terminate as the set of processes for which we can obtain a finite proof of inference using these two rules. For example, we can prove that the process P1 may terminate by showing this specific proof so this proof works as follows we start from the axiom here that P7 may terminate because it is a deadlock state thanks to this and using the second rule of inference and by noticing that P2 can go with one transition in one step to the process P7 also p2 satisfy the property may terminate using the same argument since p1 can take a transition to p2 also p1 may terminate and this concludes the proof proving that the process p1 satisfy the property may terminate of course there are many different proofs that can show that p1 can terminate If you just notice, there is at least one proof for each of the possible sequence of transitions that can lead P1 to a deadlock state. What we need to show though, in order to show that P1 or a generic process P uh, satisfy the property, is just to show that at least one finite proof of inference exists. Another equivalent interpretation for a set inductively defined is to see that this is a set that is closed under some closure property. In particular, given a set of inference rules, an inductive set is the smallest set that is closed forward under the set of rules. in particular if we consider these two rules for the property may terminate is not fineness but the smallest set of processes that is closed forward under these two rules specifically is the smallest subset of processes such that all terminal states or deadlock processes are in S and if there exists a p prime which is in S and p can reach such p prime then also p is in s this way of interpreting an inductive set as the smallest set that is closed forward under a set of rule is very nice because it provides us with a proof principle called rule induction that allows us to show that every element in the inductive set can satisfy a property for example For a property i on processes, in order to prove that all processes that may terminate satisfy this property, so essentially proving that this inclusion holds, in order to do that, it's just sufficient to show that the property i is closed forward under these two rules above. Consider a partial function f that maps a process p into an integer. e uh, such that uh, satisfies the following condition f of p is zero whenever p is the deadlock state otherwise it is uh, the minimum number such that e uh, p prime belongs uh, to the domain of f so the function f is satisfied in p prime and p can take a transition to p prime then you select all such p primes and uh, you take uh, the minimum element uh, uh, the minimum number there and you sum one notice that uh, uh, if this set here is an uh, is the empty set then this minimum is undefined so this function is actually really a partial function uh, but just looking at this definition what this definition is trying to do is just um counting the minimum number of steps that it takes for a process p to uh, get to a deadlock state of course such a function is not always defined for example for all those processes that do not reach a deadlock state what we wish to prove is that This function f is actually defined for all those processes that can reach a dead state, meaning that the processes that satisfy the property may terminate are actually belonging to the domain of the function f. In order to do that, we can use the rule induction proof principle. And what we need to do is just to show that. The domain of this function f is closed forward under the rules that are defining the process uh, the, the set inductively defined uh, may terminate. Uh, the first rule is clearly closed because f of p is defined whenever the process p is a deadlock state. It is exactly equal to zero, is this case here. Uh, instead if there exists a p prime such that p can lead to a state p prime and p prime is in this domain so it is still satisfying this property then uh, the above definition okay it tells us that also f of p is defined so that also p is in the domain of f this proves that also the second rule that defines the property may terminate is satisfied by the set e uh, domain of f meaning that this set here is closed forward under the rules of uh, um, may the property may terminate the formal interpretation of an inductive set is the iteration scheme and uh, this uh, principle says that a set that is inductively defined is nothing else but a set that can be constructed iteratively by starting first from the empty set, so the set with no uh, elements, and then by starting adding those elements that can be proved without any precondition. Essentially, all the elements that satisfy the axiom. In our case, for example, would be all the processes that are deadlock states. After we added up these elements, now we can use also the other rules because maybe some premises are satisfied. And what we have to do is just using this rule of inference in order to add further elements to our inductive set. We keep adding elements using this rule of inference until we cannot add any new more elements to the set. At the end of this process, we obtain the uh, set inductively defined. As an exercise, I would like you to try to think about what is the difference between the free proof principles of induction that we just saw and the induction on natural numbers. Uh, What I want you to do is to identify the rules of forward inference for induction on natural numbers and try to consider the statement that we have proved before and I try to redo this proof by using the technique rule induction. Pause the video now and try to do the exercise on your own. Let's move now to the concept of co induction. As an example of a coinductive definition of a set, we want to consider the following property over the states or processes of a label transition system. We're going to say that a process P may loop, and we are going to denote it using this symbol, if it is possible to observe an infinite sequence of transition that starts from it. Example of states that may loop are, for example, the process P1, because we can take this loop and never terminating, the process P2, for the very same reason, the process P4, and the process P6. The property may loop has a natural conductive definition. and is given in terms of this rule. This rule can be read as a process P may loop whenever there exists a process P prime, okay? Such that P can take a transition to P prime and P prime also may loop. So essentially satisfying the same property. This is our rule of inference and notice that There are no needed axiom for this uh, property may loop. The first interpretation of a set conductively defined is the proof of inference. This time we have only this rule. And a process P is gonna be said to belong to the property may loop if we can find an infinite proof using the rules above. For example, if you want to prove that P1 may loop, we can prove it by using this infinite rule here. Notice that this rule is infinite because we can just keep using the same prefix of this rule and keeping concatenating in order to create a longer and longer proof. of course of infinite size the way one should interpret these infinite proofs is that one should start from the conclusion and try to work his way up to a point where is finding a circle or a cycle in this proof an invalid proof for example is the following if we start from p1 and try to follow is transition to p3 then we are also adding p3 to this uh, uh, rule here and p3 has one single transition to p5 and p5 we cannot derive anything because p5 does not have any further transition and the proofs here get stuck because we don't have any proof that can be applied in this particular state Another interpretation for a set that is co-inductively defined is by interpreting it as the largest set of elements that is closed backward under the rules. E, for example, for our rule here for the property may loop, we, we are going to interpret this may loop A property as the largest subset of processes such that if P belongs to this set S, then there exists a process P prime such that P can go to P prime and P prime still belongs to the same set. By interpreting a co inductive set as the largest set that is closed backward under some set of rules. Uh, provides us with a nice proof principle that is called, under the name, rule co-induction. This proof principle essentially says that if you want to prove that an element belongs to a co-inductive set, what we need to check is to find another set, I, that contain that element and that is closed backward under the rules. For example, we can use the proof principle rule co induction in order to prove that the process P1 may loop. What we need to show is a set I that is closed backward under the rules. For example, the set containing only the elements P1 and P2 it is indeed closed under this rule of inference. Indeed, if P1 belongs to the set, then we have. There exists a transition to another state P2 that still is included in this set I. And the same also works for the proof for P2. Indeed, uh, there exists a transition to P1, which is also contained in the set I. Of course, this is not the only possible choice for a set that is closed backward. Another possible choice could be this set. Of course, this is correct, but uh, it needs more work because the more elements I add to the set, the more uh, checks I need to do in order to check that this set is closed backward under the rules. Try to think about also what happens if we consider this set instead. And what about this other one? Think for a moment. If you want, you can also. Just pause the video. The first principle is an iteration scheme. A set that is co inductively defined can be also thought as a set that is constructed iteratively by starting rather than the empty set, as we have seen for the induction proof principle, by starting from the set of uh, containing all the elements in our case for this particular property the set of all processes and then removing all the processes of all the element for which the backward closure uh, of this rule fails for example in this specific case if p does not have any transition so this precondition is not satisfied or if all the transitions that are going out of P lead to some derivatives, so some other uh, next state that are not anymore in the set that I'm constructing. Essentially, we have already removed uh, previously. By keeping, removing elements in this way, we obtain a smaller, smaller set until we get to a set that we cannot move and remove any more elements. And this set is going to be our co-inductively defined set. As an exercise, in order to understand the proof concept for coinduction, I would like you to consider the conductive definition of a May loop and compare this is definition to the definition of bisimilarity over label transition system that we have seen in the previous lecture uh, what i want you to do is to identify the rules of backward difference for the notion of bisimilarity and uh, after you've done that consider this example of label transition system below and try to prove that the process p1 and p3 Are bimilar by showing that there exists an infinite proof of backward inference using the rules that you just defined. I would like also, finally, to try to, uh, to try out the iteration scheme in order to determine the bisimulation relation for this particular labot transition system of this exercise. Pause the video if you want, and we're gonna see in a second. Now I would like to show you that the concept of induction and coinduction are the dual of each other. The first interpretation that is actually the most commonly known between programmers is the difference between induction and coinduction by means of constructors and observation. An inductive definition is essentially telling us what are the constructors for generating all the elements in the inductive sets. Essentially is this forward closure with respect to the uh, rules of inference. Instead, a conductive definition is telling us what are the destructors or observations che uh, that you can uh, that you need to do in order to decompose or observe the ele elements you are defining in questo co inductive set. This is essentially the backward closure with respect to a set of rules. This notion of distractors is perfect whenever we are looking at processes with respect loro their back black box point of view. Indeed, they uh, gives us a way to do observation on the elements of a set inductively defined uh, without uh, the need of really knowing what uh, this element is. And the idea is that two elements are going to be uh, observationally equivalent if, in order to uh, explore these uh, coinductive elements, I have to do exactly the same steps of distractions. These, these two definition of inductively defined set or coinductively defined set, they are both given in terms of rules of inference. If the definition is by induction, then we are looking for the smallest universe in which such rule lives. If it is instead co-inductive, we are looking for the largest universe. These two ways of looking at the rules give, provides us with two nice uh, proof principles. The inductive proof principle allow us to uh, infer that an inductive set is contained in a set, typically property, but just proving that uh, such a set satisfies the uh, forward closure with respect to the rules. The co-inductive proof principle, instead, is allowing us to infer that a co-inductive set contains, is not contained, but contains a set by proving uh, that uh, such a given set uh, is uh, backward closed with respect to the rules the duality between their closure properties is as follows a set i being closed forward intuitively means that for each rule whose premises are satisfied in i there exists an element of i such that the element is in the conclusion of the rule. In the backward closure, instead, the order between the two quantified entities, the rule or the element, is swapped. Indeed, if a set i is closed backward, this means that for each element of i, there is a rule whose premises are satisfied in i, such that the element is in the conclusion of the rule the dualities between these two concepts can be summarized in this table here the things that are in black we just seen and discussed just now there are many more dualities involved that i don't even want to enter into and the last two dualities here in red is what we are going to see in a moment So, we have seen examples of induction and co-induction, three different readings, equivalent readings, of what it means for a set to be inductively defined or co-inductively, by means of a set of rules. We have seen some justification for induction and co-induction and their proof principles, and also intuitively, so far, the duality between the two principles. What remains to do is to give a formal definition of what it means to be an inductive or coinductive set how we can derive that these different uh, uh, free readings are actually equivalent and finally how can we formalize this duality between induction and coinduction the answer to all of these questions are a simple application of fixed point theory Here, we're going to give you some just a recap of the formal definition. We're going to go pretty fast. So, if you want to really go into detail, I suggest you also to watch the videos that I posted in Moodle under the folder Extras. So, let's start with the definition of a partial order. A partial order is nothing else but a tuple uh, consisting of a set D and a binary relation. Uh, such that is reflexive, antisymmetric, and transitive. So these three properties uh, altogether they are nothing else but axiomatizing the notion of being below or equal between two elements. So an upper bound for a subset of D is an element uh, D in d such that for all elements in e it holds that this element e is below or equal to d a lower bound instead is the dual concept and essentially is just an element such that it is it is below all the elements of e the least upper bound also known as join is the least of all possible upper bounds and uh, we are going to denote this as the join of f or just the least upper bound of a subset f the greatest lower bound or also known as mid, instead is going to be denoted using this symbol here we're going to say that a partial order is a complete lattice if it has all meets and joins meaning that whatever subset of this partial order you consider you can always find a least upper bound and a greatest lower bound for that specific set A function f on a partial order d is said to be monotone if it preserves the order, meaning that whatever pair of elements d and d prime in d, such that d is below d prime, then if I apply the function f to these two elements, the order doesn't switch. A function f is continuous if it is preserving joins, f is instead co-continuous if instead is preserving all possible meets. And these two properties are summarized by these equalities: An element d of the domain is going to be said to be a prefix point of f if f applied to d is below or equal to d. It's going to be instead Called prefix point of f if such an element is below the application of f to itself. And it's, gonna sted, it's gonna be instead called fixed point of a function f if such an element is equal to the application of the same element to itself. And notice that by antisymmetry, it is both a prefix point and a post fix point Tarski fix point theorem is one of the most important theorems in computer science and this theorem is going to be used by us in order to justify the existence and also the definition of a set that is co-inductively or inductively defined and in order to do that we're going to characterize such a two different types of sets as fixed points. Firstly, fixed point theorem is essentially telling us that if we have a partial order that in particular is a complete lattice, so it has all meets and all uh, joins, and we are also given a function f on D that is uh, monotone, so it preserves the order, then we have two consequences. The first consequence is that the set of all the fixed points for the function f is itself a complete lattice. This is a really important property because it's telling us that there exists at least a least fixed point, because this is the bottom element of this complete lattice of fixed points, and at the same time exists also the greatest fixed point, which is nothing else but the top element of this complete lattice. Since we know that at least a fixed point exists, and in particular the least fixed point and the greatest fixed point exist, be careful, it could be also the same fixed point when the least and the greatest fixed point coincide. But this theorem in this second point is also providing us a characterization for the least fixed point and the greatest fixed point in terms of A prefix point and a postfix point. The least fixed point is characterized as the meat of all possible prefix points. And the greatest fixed point is characterized dually as the join of all the postfix points of the function f. Towards our definition of what does it mean. for a set to be inductively defined or dually co-inductively defined and uh, notice that the set, given a set x the power set of this set is a complete lattice with respect to subset inclusion and we're going to say that given a function between subset of x and uh, the de this set here defined as the intersection of all possible prefix point of this function is the set inductively defined by f. Dually, we are going to define the set co-inductively defined by f by taking the union of all uh, postfix point of uh, this function f. So, when the function f is monotone, Uh, by Tarski fixed point theory we get that the least fixed point of f is nothing else but the set inductively defined by f, and, dually, the greatest fixed point of f is the set co-inductively defined by f. Therefore, our next objective is to try to derive the reading 2, okay Interpreted as the smallest or the largest set closed forward or backward with respect to some rules, as an instance of an inductive or coinductive definition for some given function f on a, a set of elements. We have, in particular, we need to show. in order to use the task-fix point theory, that for every set of rules we can define a monotone function f, and vice versa, for every monotone function f we can define a set of rules of inference. Moreover, forward closure for this rule should be equivalent to having a prefix point of f, and a backward closure With respect to the rules should also be equivalent to uh say that that particular set is a post-fixed point for uh, the function f. In order to do this let's consider the definition of what does it mean for a rule to be ground. Given a set x a ground rule on x is nothing else but a pair consisting of a subset s that correspond to the premise, and x is conclusion. We can write this rule just simply as this, where s is the set of these premise, and an axiom is nothing else but the pair where the set of premise is just the empty set, and we have just a conclusion. Notice that uh, the rules that we considered in our example are not ground. Okay? Indeed, they are parametric. The way we have to interpret our rules uh, um, is to consider all possible ground rules that are generated by our parametric rules. So essentially considering all the possible valid instantiation. The functional operator that uh, we are going to define on a given set of rules is essentially taking a, a set and returning us a new different set. In our uh, case, the way we are going to define our operator is as follows. Given a set S over X um, and a set of rules ground rules, okay? We're gonna just uh, define this uh, function here as the set of all X, such that uh, given some premise from the set S, I can derive from a rule in R, a conclusion X. So essentially we are collecting all possible conclusions a uh, given from that we can possibly infer from the rules uh, from a set of premises that can be um, obtained by just looking at some elements in the given set s And we're going to uh, call this the functional operator on the set of rule r just as an exercise try to prove that this functional operator is uh, monotone and moreover, shows that uh, any monotone operator on the power set of x can also be expressed as a functional of some set of rules. This is not an exercise that I gave the solution of and is completely optional. By considering this definition of functional operator that I just recalled here for convenience, if we consider the notion of a prefix point, and we spell out its definition, we get exactly and precisely the interpretation of forward closure. And dually, if we consider the post fixed point of this operator, what we get is the interpretation of what it means to be backward closure. So, what about the last iterative reading? Questo iterativo trading follows by another important theorem in fixed point theorem, which is the fixed point theorem. Notice that if we have a monotone function f on d, we can construct an increasing chain uh, by just starting from the bottom element and applying f to it. By monotonicity, we know that uh, this sequence of elements is always increasing or possibly. Um, remaining where it is. This is called also ascending clinic chain. Dually, we can also construct a decreasing chain by starting from the top element and applying F to it. Clean fixed point theorem works by observing that in this ascending chain and this decreasing chain, we can actually find uh, the least and the greatest fixed point. Indeed, if we have D a complete lattice and f is a monotone function, then Clini proved that if f is continuous, then the least fixed point of f is given as the join of the set of the n-fold application of f uh, starting from the bottom element. If instead the function is co-continuous, uh, the greatest fixed point of f is given as the meet of the set of the n fold application of f starting from the top element essentially what this uh, term is saying is that if we start from the bottom element and we keep iteratively apply f to it then what uh, eventually we are going to get maybe at the limit when uh, is the list fixed point n uh, the same uh, duly works if uh, uh t is if uh, f is co-continuous and we start from the top element iterating along this decreasing chain uh, looking for the greatest fixed point in order to apply clean fixed point theorem it is important that we also prove that our functional operator that we defined starting from the rule of inference is either continuous, if we are looking for an inductive definition as a least fixed point, or co-continuous, if we are looking for the co-inductive definition uh, is a greatest fixed point. Uh, this is not in general true, and it is true only under two conditions. Uh, we are going to say that r is fp, or finite in premises if uh, for all, for each rule in r the set of premises s is finite we're going to say instead that uh, the set of rule r is fc finite in the conclusions if for each conclusion the set of uh, um the possible premises that has x as conclusion is finite then we have the following theorem that if r is fp so finite in premises then our operator is continuous so we can use it in order to do a, an iterative scheme in order to define conductive sets if instead r is fp so finite in conclusion we can use this operator uh, for doing the iteration scheme for defining conductive sets because this operator is co-continuous. what about instead our first reading, the one that is using uh, derivation proof trees? this is a much longer story. and it is related to the notion of game interpretation of induction and co-induction. Uh, if you are interested in this, uh, i suggest you to read uh, section uh, 11 in chapter 2 in the book by david san introduction to bisimulation co-induction. With this, I'm done with the second lecture of this course. Uh, see you for the exercise session.